Tervitus, olen Raido Uus ja selles videos jätkan ruumilise planeerimise lähteülesandega ja püüame täpsustada nüüd hoone kujusid. Mäletatavasti varasemas videos me nägime, et kui võtta see informatsioon hoonete tähenduses üle AutoCAD 3D-st, siis hoonetel oli mõnevõrra detailsem esitus. Tegelikult on ka KIS andmetes detailsem esitus olemas, aga see on siis omaette kihis või failis. Seega, ma liigun uuesti KIS tarkvarasse, avan siia kõrvale ka varasemalt allalaaditud KIS faili Tallinna ruumiandmete veebiportaalist ja tirin GDB lõpuga faili või kataloogi taas KIS projekti alasse, vasaku tiire nuppu alla hoides. Nüüd huvitab mind hoonete tähenduses kiht numbriga 29 hoone osa. Siin on ka teised kihid, mida ma soovitan samuti lisada, kuid esialgu jään ma selle hoone osa juurde. Klikin OK. Teen taas siit ekspordi shape-failiks, parem klõps, ekspordi, save features as, näitan ära faili asukoha ja nimetuse, panen nimetuse, näiteks hoone osa, kontrollin, et faili laiend oleks shape, seejärel save ja võtan ennatlikult siit välja ka parameetri A2 esituse rand, ning seejärel OK. Fail eksportitakse. Kui see on tehtud, vähendan KIS-i akent ja keskendun taas InfraWorks projektile. Nüüd valin ma taas andmeallika tüübina shape-faili SHP, leian faili, mille KIS-ist eksportisin, hoone osa SHP, klikin Open. Nüüd ma näen, et minu DataSource'is palett sisaldab ühte uut andmeallikat, pean seda taas konfigureerima, teen topeltklõpsu, valin andmetüübina Buildings, seejärel seon ära katuse kõrguse, parameetriga kõrgus, liigun paanile Geolocation ja võtan siit Eesti koordinaatsüsteemi. Source paanil ütlen, et Traping Options on Trape, mis tähendab, et hooned just kui kleebitakse maapinna külge, ja ülitan sisse ka Clip to Model Extent, et lõigatakse minu maa-alast väljaspool olevad hooned ära. Võin liikuda ka Tooltip paanile ja sisestada siia selle sama sisu, mida me katsetasime varasemalt. Selle saab edukalt kopeerida ka eelnevast andmekihist, kas läbi Notepadi või lihtsalt kopeerides mällu. Lähen paanile HTML ja kleebin siia selle sama koodi, mida varasemalt on saanud näidata. Nüüd juba Close and Refresh. Mõistagi on mul nüüd topelt hooned, seega ühe nendest võin ma kustutada. Kuna shape-failina on see mul endiselt olemas, siis on mul väga lihtne seda edaspidi ka taastada. Samas, kui ma olen selle andmeallikaga teinud midagi lisaks, no kas või näiteks see tooltipi lisamine, ja ma soovin võibolla tulla selle juurde tagasi, siis taas kehtib see soovitus, et me võime luua ühe uue proposali ettepaneku ja seeläbi liikuda enda projektis järkjärgult edasi, hoides alles ka varasemaid seisusid. Hetkel ma kustutan selle hooned, et näidata, et ka KIS andmetest me saame täpsemad hoonekujud. Kui ennem oli näiteks põhikompleks meil üks tervik, siis nüüd on need üksikud hooned siin eraldi valitavad. Ja jällegi saaksin ma märkida ära nii hoone värvitooni kui ka siis katuse värvitooni. Näiteks võtan siin ühe hoonetest värvitoone, saan ma ise juurde tekitada ja neid salvestada läbi Add to Custom Colors, laen OK ja katuse värvitoon samamoodi More Styles ja valin varasemalt salvestatud värvitooni. Ma võin teha seda ka läbi Ctrl klahvi, et hoian Ctrl klahvi all ning valin järjest kõik need hooned, mille juures ma soovin värvitooni muuta. Base color ning valin värvitooni, Roof Material ning valin värvitooni. Ja selliselt saan ma markeerida kõik need hooned, mis parasjagu huvi pakuvad või mille juures ma soovin rõhutada mingit teist kindlat värvitooni. Seeläbi jõuame me järgmisse punkti, mis mul on salvestatud ka järgnevas proposalis või ettepanekus. Nimelt olen siin Tehnikaülikooli kampuse hooned kõik selle sama värvitooni kombinatsiooniga ära värvinud, et anda parem visuaal nendest hoonetest, mis kampuse alla kuuluvad. Sellega oleme edukalt pannud paika ruumilise planeerimise lähtepunkti, milles kajastuvad nii Maa-ameti lidarandmetest saadud maapinna objekt, sellele paigutatud aerofoto ning Tallinna linna ruumiandmete portaalist või geoportaalist saadud hoone 3D mahud. Järgnevates videotes
keskendume juba sõidutee töövahenditele ja nende täpsustamisele.